вежарий, йижарий. ХӀокху кхана ма, хӀокху чимин беттан 23-чу дийнахь, 76 шо кхочуш, нохчийн къам сил дукха безаш даймахках къастош. ТӀаккха йоца тӀе а кхоьллина, даймахкан ямартхой бохуш аьлла, йоца цӀе тӀе а кхоьллина, махках баьхна, Сибрех бахийтина, 46 шо кхочуш, 23-чу февралехь. ТӀаккха оцу Россин империца нохчашна тӀехь дазам, лелозам хӀумма а дисна а дацара. Паччахь волчу заманчохь хийла ярташ, паччахь Росси йолчу хенахь хийла ярташ ягий цара, йохий цара, ялташ дагош, бехк боцуш долу адамаш дойуш, вайн ву бохуш волу къонах, деш стаг хӀаллаквеш. Оцу тайпана болх бина цара паччахь и Росси йолчу хенахь. Юха и паччахь воха а веш, Петарбухехь юха, дий хьона, совет Ӏедал дӀахӀоттош, большевикийн Ӏедал дӀахӀоттош, багахь дуьйцуш хазниг долуш дуй, шаьш гӀийла долчу заманчохь. Оцу совет Ӏедало хӀаллакдина адам, иза дагалур дац, бух йист йоцуш хӀаллакдинарх. ТӀаккха оцу совет Ӏедало 1944-чу шарахь, хӀокху беттан, вай ма-аллара, 23-чу дийнахь, иштта махках даьккхира дин къам. Паччахь волчу хенахь лелийнарш а, тӀаккха хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу 30 шарахь оцу демократаш ду шаьш аьлла дуй, оцу Россино лелийнарш вайна цхьадолчу тӀаьхьа лелийнарш вайна гуш ду. ТӀаккха эс теллачхьана важа хьалха хилларш а хӀинца хаа йиш йолуш ду, хууш ду. Амма кхин цхьа хӀума ду. Нохчийн къоман уггаре даздалларг, уггаре, дий хьона, нохчийн къомо, дий хьона, деза оьцуш дерг тӀе хӀун ду хьуна аьлча, сил дукха безаш махках даьхна дуй, вай Сибрехь дӀахӀиттар. ТӀаккха Сибрехь доьлхуш а, Сибрехь дӀакхаьччий, со цигахь вина ву со, ши шо даьлча. Суна, бакъду, и эшонаш гина яц сайна. Амма и гинарш, вайна тӀехь лелийна йолу эшонаш, некъа дӀадоьлхучу заманчохь 21 дийнахь даьхкира, 23 дийнахь даьхкира шаьш бохуш дуй. ТӀаккха велларг оцу вагон чохь, бежнаш духку вагон чохь, дий хьона, велларг дӀаволла йиш йоцуш, охьаваккха йиш йоцуш дуй. Оцу тайпана, дий хьона, некъахь халонаш ловш. ТӀаккха дӀакхаьччий, цигахь эцу эрна ара охьа а кхийсина. Бухара адамаш кечдина хилла, иштта адамаш дууш, адамаш ду далош бохуш дуй, хӀунда цхьа а тайпа вайх къинхетам ца хилийта вайн къомах. Алара оцу баккхийчара, суна гина бу уьш, и дагадогӀу суна, и Ӏайшинарш, и хало Ӏайшинарш, дий хьона, дагабогӀуш ву со, цаьрца ладегӀна ву со, дий хьона. Цигахь, дий хьона, кхо класс яьккхина ас Сибрехь, Киргизехь дара тхо. Иштта, дий хьона, цара белхар къурдаш деш, дий хьона, дийца ца лора цаьрга. Цара мацаллий, цамгарший, Дала хьала охьа а кхоьллина, доьзал ден а, ненан а доьзална дан хӀума доцуш, вовшашна дан хӀума доцуш, цхьана баракаш чохь дара шаьш, тхан нанас дийцара, Дала гечдойла цунна, тӀаккха иштта, дий хьона, буьйсанна са хилале дийна доьзал белла кара ма бора. ТӀаккха цхьа хӀума ду, бисинчеран чохь са долчеран уьш кхана дӀабохка гӀора ма ца хилар. Цхьа темаш деш и болх ма бора, варе, алара, дийцара цара. Иштта, юха, дий хьона, иштта кегийнаш, цхьа иштта хойшина Ӏаш заманчохь, кегийнаш, дий хьона, кегийчаьрга алара цара, оцу баккхийчара, вайн дайша-наноша, бехк-гуьнахь доцуш, цхьаъ тайпа, дий хьона, даьлла хӀума а доцуш, сил дукха безаш даймахках а даьхна, чолакхниг а ца къастош, цомгург а ца къастош, хӀокху меттахь а дайина, цамгарой а, цамгарший а, хӀокху, дий хьона, мацалло, нийсса ах къам сов вай дийна. И совет Ӏедал коьртехь волу и Сталин, цара вайна тӀехь динарг аша дисдахь, и дисдина шу тхуна дуьхьал даха, тхо къинтӀера довр дац, алара цара. Иза хезна ву со сайн лергаш. Юха цигара цӀа догӀу заманчохь хилларш цхьа а кечам боцуш, цхьа хӀума а доцуш, вай кешнаш шаьрга дохийна дара. Чарташ шадерг дӀадаьхьна, дохийна дара кешнаш. Оцунах гӀазкхаша вандализм олу цунах, вандализм олу, нохчийн матте даьккхича муха хир ду хаац суна иза. Къиза хӀума ду-кх иза. Иштта 76 шо кхачара, ХӀара вайн Европехь а меттехь де вайн мухӀажарш бу, вайн нохчий 300 эзар вуй те аьлла, араваьлла. Иштта кхоьллина хӀара къанойн кхеташо ю, нохчийн ассамблея, къанойн кхеташо. И кхеташо де вайн селхана суьйранна, цара конференци йира цара, цхьана шина сохьтехь герга вовшашца де вайн дагадовлуш. И де вайн вайн махках дахар 76 шо кхачар дагалоцуш, дистхиларш хилира тхан. ТӀаккха хаза нехан санна де вайн бала болуш, хаза нехан санна де вайн дагардира оцу чохь де вайн вайна тӀехь лелийнарш. ТӀаккха иштта и дицдан ца дезар, тӀаьхьабогӀуш кегийчарна и вайна тӀехь динарг дицдан йиш йоцуш хилар, иза де вайн чӀагӀдира. ТӀаккха хӀо дуьненан юкъаралле кховда дезаш, кховда а кховдуш, и вайна тӀехь цара и махках дохуш, цара и дина долу и де вайн, и къизалла, иза царна юьтур йоцуш, цаьрга жоп доьху агӀо лахар, иштта доьхуш де вайн, иштта тӀаьхьене, иштта де вайн и кхеташо йира оха. ДуӀа дира оха де вайн оцу махках доху заман чохь вайн беллачу мацаллий, тӀаккха цамгарший, иштта де вайн белла болу вайн йижарий, вайн вежарий, вайн дай-нанош гечдар доьхуш дуӀа дира оха. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, иштта хьакъ долчу юкъаралле, дуьненан юкъаралле, оцу метте де вайн кехат яздар, иштта кхайкхам бар, хӀо дуьнене де вайн, иштта тхуна тӀехь лелийна харцо, тхо махках дахар, иштта де вайн хьовсахьара, жоп доьху агӀо яхьара бохуш дуй, тӀаккха цунна цхьа тоба, таллам бан тоба кхоллахьара бохуш, иштта цуьнан чулацам болуш, и кехат яздийр ду аьлла, и кхайкхам яздийр бу аьлла барт хилира. Тарамов Майрбек, иза говза а ву, и болх лелош а ву иза, цо шена тӀе а лецира. ТӀаккха иштта де вайн, жимма дагана йовхо хӀума муха ю хьуна аьлча, дагана йовхо, иштта хууш ду, цхьацца вай дойуш ду вай вовшийн. Австрехь, Венехь хаза нехан санна кешамаш беш хуьлу куц ду де хьуна, оцу 23-чу февраль оцу меттехь де хьуна вайна йина йолу харцо. Юха Страсбургехь, Францехь а, юха Берлинехь де хьуна кегийнаш бу, хаза кешамаш беш. Оцу белхан, оцу дийнахь вайна тӀехь лелийна йолу харцо де хьуна, оцунна хаза нехан санна де хьуна дагахь йолуш, тӀаккха сагӀанаш а дохуш дуй, оцу тайпана къахьега бохкуш, оцу тайпана дагалаца бохкуш, иштта кегийнаш хилча, дагахь йовхо хуьлу, муха хуьлу? Иза дицлур доций, дуьтур доций, оцо жимма хьаам бо дагана. И Дела реза хилла-кх, оцу дийнахь и де дага а лоцуш, оцу дийнан де хьуна лерам беш, оцу вайн дӀабахана болчу дайша, наноша гечдар а доьхуш, вовшахкхеташ, оцу тӀехь къахьоьгуш болчарна Дела реза хилла царна массарна а. ТӀаккха кегийчаьрга ала ду-кх сан чекхволуш, тӀаккха деша деза-кх. ТӀаккха амма кхин цхьа хӀума ду, вайн къоман тӀехь дина и къизалла. Иза йицъян ца еза вай, оцунах догӀун жоп доьху агӀо ян еза вай, вай мостагӀе. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.